ገስገትሴና አምኒ ወኮሰም አደል ወኪሳም ዋቤት ንብክን ማርጫካ ኮተከመን ዋይን ኢትል ተካ ደናንስ ዋይቶስነ ኢየሱስ ቀራሞኮክ ኢት ሞላን ወኪሳም ኢት ገቲሳን ችኪሳም ኢት ለባን ወኪሳም ነሱ ቢታየን ባጢሌስ ምጭሰና ነሱ ዊኬች አንሸናት ማርጫኩኮ ከባጋንም ኩኖ ሞካሪች ሎ መህምቤ ህስማትን መጨሰከመስን ዋውራትን ነንጦ ጊጦይ ኮሮሮሽ ኢየሱስ ቀራምቻ ያን አማርያም ጎደብንስ አያንን ጫኩኮክ ወላን ማርንድላ እትጋጎፈሱኮክ ወሲሳ አንዋአጭ የለውስ ነኮክ ኡራተ ይባኮ ኩነ ቀራማቲ ኡራተ ይባኮ ኩነ ቀራማቲ አነሰው ቀስን አያንን ኦልድላ አሰማንነ ጋሰማ ኩራማ አደል ኢየሱስአቴ ኩነ ቀራማኮ አደል ኢየሱስአቴ ኩነ ቀራማኮ hoffea beyoga hoga maricaka hofbe yon qarama lebbe yakoki hallish golaniya betale manne hasho qarama ko hela iyanniki qaramchina ganna hikka geja qaramo koye adelle mokkiso hundum na molehe yisiso hela yesusate adelle mokkiso hela yesusate adelle mokkiso Molan kitosam mariyati toki murtilla godaban atsiran toki madukolla ollo kayesusika madukolla ollo kayesusika Mesri dildolik meto hagulen muchere haitgaga mandosin moisen molan yesusate kono karamako Kut be'annisiya qaramuk dillaka qoosina lankona cillewishikot inshallah matlaso insha kelas merevet laso qishxallayenne mannosisiko Karamuku yami adillu mudise koromina lachin barabban beki qabe bekenina qacheva qapisi qarar yesusate kono qaramako Sereban indemi sagadisi koki sedan bellankine qaramch koki sabakoki nam sabawar koki sunnam yesusate kono qaramako Ana listen